Manchisch, wenn me Hunger het, de wär me froh, es gibt z'esse. Und do han i es luschtigs Versli dezu: Mutter, Vater, i ha Hunger, wo, do. Und das kann man langsam und schnell spiele: Mutter, Vater, i ha Hunger, wo, do. Mutter, Vater, i ha Hunger, wo, do. Oder wenn man Hunger het, kann man oo froge: Hättsch du gern e Butterbeere oder hättsch du gern es Butterbrot? Jetzt mache mer zeerscht s Butterbrot. D'Lippe so anhetze: Ich hätt es Butterbrot, es Butterbrot, es Butter, Butter, Butterbrot. Ich kann es oo mit beidne Hänn mache: Ich wett, ich hätt es Butterbrot, es Butterbrot, es Butter, Butter, Butterbrot. Oder wenn man es als Butterbiere spielt, dann kann man machen: Ich wett, ich hätt e Butterbiere, Butterbiere, Butter, Butter, Butterbiere. Ausprobiere, ist nicht so einfach, wie es aussieht.